je descendais des fleuves impassibles. Je ne me sentis plus fait parler à l'heure. Des beaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous ces équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Comme avec les haleurs, on finit ces tapages. Les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais, comme dans un bateau